Aha. Poštovani gledalci, dobrodošli u program za liječene alkoholičare. Danas ćemo pričati o tome šta piti, kako piti. Da, i ostavite se svega. Slušajte moje savjete ovoga. Biće vam dobro u životu. Jer opet u neke ove tvoje japanske dilke. Evo, pogledajte, Nije, pogledaj. Aj on, Jesi se sad uvjerio? aj on. Koji? Čekaj. Ja tugujem, brat. Šta kažeš? Ja tugujem. A šta ti? Pa nema mi tebe, jebote, već 2 dana, sad mi Johnny-a neće biti 5 dana. Pa kući ja sastavim. Šta je sa Johnny? Aha, ima Ošao na- praznike. Da, ošao na selo. Da, pa dobro. Piše da jebe krave malo. To mora da je od Davara naučio. Mora da se poča sa Davorom družiti, dok mene nije bilo da ga Davor malo povuka sebe. Ne, Davor ga je učio na kozama, ali je Johnny rekao da mu je koza malo. Sjeo sam u 6 sati za komp i od tad po YouTube gledam videa. Ja se moram kupiti veći monitor. It's like my dick, bro. Jel mač? Koliko inča te već? Pa ja sam put. Mini televizija. 32 inches of hard dick. Tandara mandara, skoro. Tandara mandara. Pa je, tandara mandara. A to... Ali ja sam pucao, nije on. Ja, idući tjedan mi dolazi bratić iz Njemačke u utorak ubijanje u alkoholu buraz. Ko te dolazi? Bratić iz Njemačke. Biće pa. Biće para. A on plaća. Ono, neš ti. Meni je plaća tek krajem tjedna. Ja rekao, hoćemo piti u utorak ili kad mi je plaća u petak. Ne može on čekat do plaće. Ne može čekati. Jebi ga, treba znat postaviti. A shit. Političan. Ajme, ja se... Treba su 6 dići jebe. Ti se jedino dižeš tak rano. Pa je. I meni se diže tako rano. A meni kad sam bio mlađi. Tamo. Kad sam imao 22-3 godine. Ne moram se opet na krov penjati, jebe. Kad sam bio mlađi 22-3 godine. Jel ćeš umjesto mene se sutra na krov popet. Što? Šta radiš ti na krovu? A moram nešto spajat gore. Aha, dobro, ako gremo, super. Da nisi klempav možda pa hvataš signal. Da. Na krov. Koriste ga za satelitsku. Za satelit. Sateljet. Satelita, da. Satelita. Kako naplaćuje? Na karticu od firmu. Na karticu od firma. To je Dobro ime, moram ići. A hodi više, ideš već. Ajde pljuga kitu i... Kisi. Goodbye. Ajde pljuga kitu. Saki, $10. Wrap you wrong time. Artel! Dođe veliki, ja pa nisam. Pa rekao si da ideš vidjeti. Atero dominatus. A idem da. Berlin is burning! Denique interimo. Jebote, ja gledam, meni se nešto čudno čuje, sve mi sa krivih strana dolazi. Kad ono... Kad ono nemaš uši. Ne, kad ono ja stavio sluške na. Aha, on... Od Buraz prve moj. epizode sam reka, ja sam za Targaryene i cijelo ne govorim za Targaryene i na kraju će Targaryen mi najveći. Gledaj, ja jedva... Već jesu sad. Ja sam jedino bio onako Bravo. užasnut kad se Arija pojebala. Smeta to. To šta sad ti uvati od te Arije? A zato što nije joj prvi. Tako je. To za bubrege. Pa da. A to je poznato od srednjeg Mislim, vijeka. To sam Otkad su ja u izmislili biti. X-ray. Pa što misliš, znaš, ja imam tako Od zdrave srednjeg vijeka. bubrege.
Dobro, Puki ti malo pretjeraš stil. A ne, ali Zake mislim, umjereno, Zake, znači, Zake Puki znači donira jedna bubreg piva svako dnevno. mjesto. Da, ja imam najzdraviju jetru na cijelom svijetu, ali na cijelom Definicija. svijetu, ali najsjebaniju jetru na cijelom svijetu. Pola Nešto litra Puki. I ne mreš se napiti od toga. Bog te, ja kad sam bio klinac sam tog mogao popit, Bog te maza po 2-3 litre. Ja kao klinac nisam volio bijelo vino, ali što sam stariji toga svega više volim. Kao klinac sam više crno pio. Ja nikad nisam volio crno. Toče, pio sam ga pa se A skužio za da drugo u biti- nisi imao para, ono, bilo ti je onaj ribar ili vranac, tak neke, ribar pogotovo, 10 kuna litra i uzmeš Sky Colu za 5 kuna burazi i zdrobiš te ko petarda za... A kaj vi 15 nemate kuna. vinograda? Ko? Pa Mi ja u ti Zagrebu. u Zagrebu na betonu ne mrem napraviti vinograd, ne? A imao je 2, ali su propala. Bravo! Ja moram priznat, sve vas koje sam vidio na slikama ili nešto, moram priznat da je Blue najjebozovniji. To mi je... Želim da nađe sliku kad je bio zgodan. Kaj je bio zgodno. Pa imam negdje slike kad sam bio zgodan i mlad i lijep. Dimo kose, Zgodan visok plava. Izgledao sam kod Tommy Lee, jebote. ko Čuka Jones. Čajić. Ne, samo Tommy Lee. Ljudi moji, naručit ću knjigu, ali bojim se da ću ispiziti dok ja pročitam Čok, znaš šta se promijenilo u Volio nazad bi- 3 tjedna? A knjiga se zove kako Baričane. Ne, to je... Mi smo još dobri. Meni je žao svih vas koji imate sestre. Hvala Bogu, nema. Ja nemam, ja sam jedinac, mene boli kurac. Ti nisi jedinac, ja ne znam tebe ko da je Džingis Khan radio, bog te jebo, imaš rodbine više nego ono, ne znam. Pa jesam rekao da te Džingis Khan radio. 1/6 ljudi na svijetu porodice je. Ovo je još malo. Koriste od cigana. Ja mislim da Puki hoće da mi svi uđemo u njegovu rodbinu. Ja mislim da on prihvaća sve žive, ono. Ne, ozbiljno, ovi se svi ljudi prezivaju Puljak. Žale Bože kisika. Odjebi. Puki! Ti samac, jel tako? Da, A imaš, bit će polusestre, jel tako? ja. Ima li je na zaudaju? Pa da postanemo familija. Joj, ne do Bog. Češ, a ima koja za casual sex? Puki ja kaže, ne do Bog. Lune sere ti. Imam ti ja sestrični koliko hoćeš, Bog te ne znaš koja je bolja. A koja je Kad sam imao čuja da komentiraš rodice. Ti manijalik ili rodica, a jebi ga. Puki je Pa žao, ne, Puki je žao što on ne može udariti. Evo sad ću ti poslati svoje sestrično. Ovaj se udušja, Bog te. Puki, jel tvoj stari radi u kamenolomu? Evo ti moja sestrična. Di je? Isuse Bože. Imaš video? Ček, Disanja, to je tvoja definicija disanja, jel? Okrenula se prema tebi i ispuštala zrak sa dupetom. Jel bi kvipala prema meni i kuđe. Okrenula se i prdila bi pičkom u mene, ono. Puki! Jebate Bog. Ova će umrijeti ovo. Trebao si odmah reći da bi se okrenula od mene. Bilo bi mi odmah jasno, ne da mora razmišljati. Poznaćeš me posada. Daj zamisli da Puki ima sestru. Daj zamisliš ženu, žensko tijelo s Diraj Pukijevom to. pacom.
Pa bog te, bila bi to dobra pička. Zamisli da jebote. to moraš jebat, stari moj. Bila bi to lijepa pička u pizdu. Kaj da. ti si Ja lud, bi jebote. to je dao da mi puši. Ovaj je ne može disat pokrije. Dobro, kad si bolje razmislim. Dao bi joj i ja. A možda Puki nemaš sestru, dao bi, boga mi i tebi. Bravo je on. A, Ti pod pritiskom bolje igra. ma kojim pritiskom, oči su mi zatvorene od smijeha, je, ni ne gledam. Obrazi su mi zatvorili oči, ono. Proplako sam. Je li ko jebo tak skinny bitch da ga je ova zdjelica bolila poslije? A? Da je tak Ne volim bila. se, ne volim se baš toga prisjećati. Jel da? Uf. To su rijetke situacije, ono. Ali to ti se može desiti samo sa ženskom koja ima manje od 45 kg. I može se desiti samo jedan put. Da. Rekao sam sebi, Nema nikad again. više. Nema Ali nikad više, da sam ne znam kako zagodio, nikad. U razvoj. Bez ikakvih bolova nakon Ma masturbacije. da. Ne, ali ja sam fan onako sitnih ženskih. Ma dobro, jedno je sitno Lijepo je žensko, to kad ti puši. a mršavo je druga stvar. Ja sam jako veliki fan zapravo sitnih ženskih. A nismo li svi nekako? Zapravo, dečki, dođem za 20 minuta. Šteta kaj maču nije slušao ovo. A ima na streamu sve. Odlično. Puki će bit najzanimljiviji. Kad mi rodica vidi video pa ih čuje da bi je jebo. Oh. Pa, a kad čuje da bi je ja? D Blue stavi na brzinu Eonovu sliku na stream. Znaš ona kad se smijem stavi moju sliku kak se smijem, onak. I da blica. Mm, Ili da se usta pomiču kak se smijem. Da oči blješte. Da. Ostavim ću ja svoju sliku, nije problem, javio, nemoj se ništa ti ne bojiš. Jel, nekak mi se čini suha ova tvoja rodica. Nije dobro, ona onako, znaš, fino. Ali kad rodica čuje kako je ti komentiraš, brate moj. Taka, aha. Kad čuje kako je Puki komentira. Mhm. To jebe se meni, ja bi nju pukao. Pa normalno da bi. Cijelo Neko- selo bi, pa nisi jedin. Kak je teško imati veliku kitu. Znam. Znaš šta je još teže? Da? Imat veliku kitu koju niko neće. Sa Puki traži znam. Protego sam se kod tvoja sestrična je. Kak se zove? Daj, glupo mi je zva tvoja sestrična. Pa je. Imam osjećaj da ju već znamo, ono. Matea. Matea, dobro. Pa da, fino ime. Brzo si izmislio ime. Pa ne, fino ime, sviđam se. Meni paše je. Mhm. Je li sa J ili bez? Bez. To je to, to je to. Može. Tekst. What? Baš izgleda ko da joj paše trojac. Da, sa bratićem i njegovim prijateljima. Evo ti kontent za masturbaciju, buraz. A ti si takav pacijentski je. Pam. Ja
Ti to tak sad skuži. pacijenta nisam, a znao sam ja to, ali... Ali da je to okej. Ne, uvijek me može, znači, iznenadit, nije ono, znaš... Gledaj, sa mnom ti nikad nije dosadno i nikad neće biti. To je ona rekla. Znao sam da laži. Da još jednom pogledam sliku od Mateje. Imaš još koju? A nema ti ona neš puno slika. E pa to, pa zamozatajne, tako je volim. A u baci nije baš nešto. Ah, I nema sis. Pa nije svi se biti. Dobro, ja volim tu i tam kitu valet među sis. E, jebi ga sad. A neću da mi resu grebe ova pileća prsa, ono. How much you worries? Kaj ti romiš bokse, jebo. Ja, kad njega čujem. Brate, bili mislili da umire neko. Znaš kad ja umirem kad čujem Franksa. I njegov smijeh. Misliš, jel se jebe u pičku ili normalno? da, kako kada? A probao si? Treba sve probat. Treba sve probat. Stari moj, tak da izgleda da mi je rođena sestra, ono. Trc, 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 trc. Lovak, zabimo još 4, popušit ću ti jaja. Može li? Nemoj sad dodavat samo meni loptu. To samo govori koliko je dugačak game bio. A nije bio dugačak zapravo. Samo sad ti Ništa. po. Bog te, ovaj tip ima 104 kila u pizdu. Bog te. Not marshmallow, Kako se how are preziva, you Mateo? today? Odjebi E, koje godište? 90 i... Već. Opa, pa to taman, Može. taman. Napuštam svoju rodnije, ajde. Koliko plaćaš? Da, koliko plaćam. Pa, da ti spasim rodbinu. Brš, Bome, odjebi. mogli biti popularizirat tamo. Ne brini, ima nas i previše. Dodati još kojeg člana sugrađana, to je tamo Nemoj, u Osijeku. ma bog te šta ti je, mi smo hillbilly i mi se svi međusobno jedemo, zato nas ima toliko puljaka. 93. je najbolje sameće, a šta? Da. A šta si rekao? Dobro. Daj, jel ima Instagram barem? Ima Mateja Vranješ, ajde gledaj. Vra- A kad si pitao kako se preziva odjebi? Odjebi ga. Ajde, izvoli, možeš otići drkat, ajde. Puki, ti smeni. Ja tebe volim, Puki, eto. Ja znam, mene svi vole, ja sam onako voljiva osoba, jel tako? Voljiva si. Obožavam te, a volio bi te još više kad bi dao još koju sestričnu. Hoćeš, evo sam kak se Ne zove. treba, čekaj, polako ne bi mu ni ovo izdržao jevo. Da bi mi čuka na pola stala. Blue igra i sunce ti jebem Igram. na paljenu. Ne, tu drkaš na moje sestrične, jebem ti. Nisam, nego cura gleda stream pa me pita o čemu pričam, pa se moram praviti. Ozbiljno, Mm. nemoj jebat. Gotovo, već ga vata, gotovo. Gotovo. Već ga prepavata. Jesi njoj objasnio da sad si zato što ste najebao. udaljeni toliko da sve što ti je ostalo je da drkaš. A? To Nek ona bude zna, sretna. ali Ne kaže, bude sretna što samo drkaš. ali kaže, zato ti ja šaljem slike, ne treba niko drugi. A to su ono što si nam proslijedio, a? I videa i tako. Sad bi ti Blue, jesu to one slike što si nama proslijedio? Koje? Da, trebali se sada. Sad sam ti ga učerao.
A nisi Ne, to ne. trebao reći. Ne, kaže, nisam nikakve slike posljeđivao nikom. Draga djevojko, zajebavamo se. Ne zajebavamo se. Uopće se ne zajebavamo. Svi dick pikove za blue ženu. Kako, brate? Nije prevara ako popušim drugom kurac. Prevara je samo kako mi uđe u pičicu. Da, nije prevara ako me trpaju u dupe. Ne, analni seks nije prevara. Nije. Analni seks nije prevara. Isto ko što si djevica kad se trpaš u dupe. A nisi probijena u pičku. Ne, to je proces probave samo unatraške. Jebam ti Boga. Dobar. Opa. We take it back, we own it, boy. A jebam ti, ko je sad to izvalio? Blju. Blue Vocta made my nightmare. Probavni procesor Rikverc. Volim analni seks, ali samo s rođacima. Puki, poduzmi nešto. Misliš da nisi? Kako si ti Ja sam ti, bolestan? ja sam ti jednom skužio da sam ti ja zapravo bario s sve slično. Zabrijali. To si nam pričao već. Nisam vam pričao. Jesi. I Ma na kraju sahrani. I na kraju kad si skontao da ti je sestrična, si se sjebao. Ti joj rekao. Da si skužio. Kreo se nastavi dalje, pa jebimo di ode. I onda, jebi. Treba se prav da ne znaš i gotovo. Treba si napraviti još djece bez kromosoma ko što si ti. Bez sa viškom kromosoma. Odjebi. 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 Ne, to je jedan odjebi. Odjebi. Pogledaj tu prdu, bote. Od Mateja. Dobro, sad sreća pa svoje slike ne šalje. Ajde, Blue, šalji slike. Ne. Žena ti neće znati. Probavni procesor Rikverc. Volim analni seks, ali samo s rođacima. Puki, poduzmi nešto. Misliš da nisi? Kako si ti bolestan? Ja sam ti jednom skužio da sam ti ja zapravo bario sve slično. Zabrijali. To si nam pričao već. Nisam vam pričao. Jesi. I na kraju kad si skontao da ti je sestrična, si se sjebao. Ti joj rekao. Da si skužio. Koje ti je koljeno, Mateja? O, ne, tamo negdje. To je ono kad je jebivo, znaš. A jebao, dobro. Tuna je jebivo koljeno. It's legit.